ya vin n'abamanyi b'ekigusi eriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'Ikinyiga kirekyo Kingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera tokwanira igoro y'Kingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byale na kebinto bire twari tariki mere kira ritukulia la misi chinsibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsisano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Easy TV nigego kwarigania asenkwana yabene yeyemo aseyemo yogo kwanera amagenderero imeyoro gunkorwo gusi asomogani omonene arabyo mu waziri w'uburendi bweme Dr. Fred Matiang'i umuriki ubutambe umusubati Susan Muchache na boigo n'umusolicitor general Ken Ogeto enkwane yiga nebe ritukulia la misi kitariki 23 umutienyo yo 12 umwaka uyo chinsibiri cyabutuko aigandi Easy TV bwate tariki bwimanye igoro y'amagenderero imeyoro gonkorwa gusi Easy TV ubwansu bw'umugusi. Ndara mawata kuri gimuji kuriya. Endere meyenkwa kikwasi nyukura shinye ningirende na. Nyambu bune yego tara nende na gotara ko bako. Nyetige. Onta tigankoboye. Nabongo chifunyana nya kuri giga chinye nyamoro sana weta. Singe ni ejina chinge ya. Singiana naki. Maza buno morwa ira na chiko mokonya bono. Aibe kwasinye no kuri gine chipeso ire mama nyagitari. Kwasinye ko gore ndagera nyumba. Kinengi nono kwendo ikaranze nero mukwanire kwasinyiro. Rinde ibyo nsipiki byago sinyeto kwendo kwando mungino uzito mungino gako. Niko gamba nere. Awuzito bekembera mwago isiko gari meko goka. Yo mwasangira nere bono mugo sangira ntangane ko kwe. Yaye ngukubone utembere bere mwago isiko gabu meko goka. No batabi nko bera ngo kuya nabi. Ngo bwena kwasinyo ko mugoyo nona mandi to kwande kwa mukwando nyako muomoyo. Karongo gamba nere no ro kuruma binga yiwe. Utetaku. Kana kunande mwasangira bara chikonda kweta. Yeye kisinji nawo musacha bwenyomba eyo. Kigwasinyuko bo musacha bwenyomba. Kisinji na nyoma mama bona nabo mugakoye. Ngende murigeri oma gusibire mtwe murigeri sabuni, murigeri chinyeni, murigeri obosi. Urasiga bunje ngorigeri umwana uri yanga kobeka. Nze ngo mumina. Uri mama mumino, bari mwachi ngeni omorende. Ebintu mbe babuya mwire nyagitanga. Bonekera bere mama minto ige nganjuka bono mbo mugakoye. Nayo nande ngo banga mukari kumwanya kurwa mo ngenda nero mutamye. Bona ngitutata mere. Isare. Ay, bana. Oh, tamara. Kende. Nekyo gende. Aba. Ay, kwanyanga. Uwagachire buya mwache sana sabiri. Koruta karwara takangota na kosa kwanda.
kuri gende chibesa mwire nyagitari Chibezo kire tukone chibezo ko teba ngoligiore aye ngonya ko sinyora toka jirari ichinyeni echo irararia Chibeza ngo toka chire ni mai tengo toka jirari nanda bono mwasangere muko ngumanie kabire iyo bona yekere kwa state oborigu ndeniso manyo basomera ni meta enta lakini bona siku ikere tindo chikose ningora kena etata ya ebintu ko babire go ya chibesa ngo toka jire mamu mina nda nyagitari yaweni na burwere bwa mbara manyekano bona etoko soke kare mwana ko nero ko kore konda odigie ndagira ewacho kuragira Riongo toka rire chibesa ngo toka jira iru nyagitari na burwere ntoramanya mboro byo senge nayo toramanya Ikigotame na kibunya wata chibesa ngoligiori njutari go chirige dibono ogo chirigi mbaka rire tetekera kurume kwenda go chirigi ngete yo gotamanga motame iteri nchirangia ngate gatotame totigeri go chiri go chigabu Nizo tatamere Baba bwika mama minuri ga kondo mukwanire ere bwika go choto omosomero Emute to mongino ndarire nyomba mbaka kuerororo Amataine kena tanga inenereje mo taka abantu banga inenereje bono Iki ago teba neke mene Tajingeni go chiaga Iki ago tenete mama aro kiri ko soba neke mene wateba Iki kuneke mene wateba Pone ime chando kiye. Tunone chinyeni china tigre porgi na arosive. Kwenye tingiyo. Nyama mumi no nyawo chakonda. Kuma chesiro ne asabiri. Na chankarwara. Awuri no moyo chakonda. Narario kare utama baba nki kare utame. Na shtuka ke onsabiri na ruchi korangeri. Ayari. Na iwenda uchi mwino ngaptimeti aronga yagenda ne naru kwenda ndrenga yenda. Nabana chanka baiga baba. Na kibono genderete. Abonde yo. Change teyo. Nanya gitari kwairu. Kuangira baba mwanane. Mbwata. Ole no chobwe nae. Avanzandiyetiga. Abairiga noena bakurusino iga. Baracha ukora bashukulikere. Anyakorora mwiri onde kurugeseri baba gisore. No chobwe na metinga na bure iga noenigo. Inaruara bairi bakanganga. Pole chobwe nae ko buenore. Lakini lazima ugende nyagitari bono busaiga. Sayera simugende nyagitari. Mbwata kuangira nyagitari baba. Ayabasere. Ratio kirechinto soiga. Para bintu mchebibe bia. Pole. Pole tia korera. Iwatama mumina agenda. Also kike mambire na marogo bapi. Mama itani ndwarite. Ndengi na tebe tu. Kangatani hocha kondara. Natio kirwanta mere wanse. Como te inda cha corre marogo. Akuchi. Shabana na bandega. Saura nkonye. Kisurindu singo chumtara mama
Mama nkibono kunyakorera. Sabiriane. Kwagenda. Ndega kera. Kunyakorera. Nonya n'ensolo yanjyalire. Kira ngokorera ndikingokorosetie kurira gaki. Ndagira niri ruguru ntakenda nkororera byasingire byengoro. Chomorose. Tutwende. Mama kiraga kitengende bona ngoretera byakeze nkorose. Kunyakorera maye kunyakorera warere kwarire kunyakorera Chomorose. Nachite kunyakorera kuyikora mama. Osiri bana bawe. Tigabona kunyakorera. Ninki, kari? Kari toke. Nipatia mama kwanza. Mama akiutakuragira. Kari. Nikutakuria rito gani bwanchete? Nipatia mama kwanza ndo nikule. Mama kutoko kuna kama miote birora ari kwanza. Ngibona kurumambia utarari kana ntete kuri toke shuwa rina kimutete. Kari yangu. Kari. Mama kule kwanza. Tuweti mama gakiragira mwana onde ngero ko ma stress utakuriri toke sirito keneri bwanchete. Ngirero kiaba. Aki mama tiga kunya konga stress utakuragira. Mama dio gaya kwa nyungu gukora ngogera ntubo kana mambi no kubuko nyentu kulindaga na kiura nyoma dio birandagira. Kari yangu. Unagi muteite nkore. Kama mi ukaniro otebirora ali kwanza. Ukanire. Utakuragira tige gosoriragira. Bot karusha ko bako kwa uga ragira. Gaki igoro mono be kendagira monu. Tuna anga kigosene kimwa bero muchiyo mwenzi. Ngibono kwangire ndagira. Ngi ukwangera kuragirira. Ndigere dige ngi ukwangera kuragirira kenene. Nakibono uteitenkore. Umwana ukandi utabiri nayo uraragira kwanza. Tari kuragirira. Nakibono mutagete nje naro sire tuti kuragirira ndagira nachiriga na utine chingo chimbisalafu tuti kuragira. Nje naro sire nkibono mokobere ga mucho inu mwenzi. Sabiri. Nabere sire komana. Magasogo kakurwai. Kande burariko baraba. Nonda sige zirieke. Kamana. Utako chinta tere zirioko ngano ngasionsi. Inyo chiansi aseninte moke. Anantire serie che vuole. Ode te guaita. Ode tô nhinda terecio. Ode tem coño. Te quero coño, né? Não deve querer coño em que tô verendo.
turi kutorengera ntu mama ntutogenda arari Ndibyari. nyure wakure ntutogenda iyi ngo torengera ryore nomete nayo tubega tumuchioyo tata bega ochira sanje tari kutorengera no kutorengeri tanya kutorengera ekere wakure inkiye tobere ntu mama ngira neri inkiye kutobera ntu inkiye kutokurwa rero tokore kurwa tokorege gatanatyo gotebo goku ngotorengere ryore ntohana bawe nomete nawe tubege tomuchioyo igiye tokura mwebisagane ase ntutobwati nanti ntune bose ntubwati mu muramuchioyo. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Ndizi TV nigego kwarigania asenkwana ya bene yeyemo aseyemo yugo kwanera amagenderero imeyorogo mkorwo gusi asomogeni omonene arabyo mu waziri w'uburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i umuliki ubutambe umusubati Susan Muchache naboigo n'umusolicitor general Ken Ogeto enkwane yiga nebe ritukulia lamisi kitariki 23 umutienyo yo 12 umwaka uyo chinsa ibere kya butuko aiga Ndizi TV bwate tariki bwemanye igoro y'amagenderero imeyorogo nkorwa gusi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Nchenkoro Cyrus Bitange kurwari manga isecha hakia wana ba minto mwama gusiyonsi pia sero usibonsi bitwatebere ngambia mona senga Kenya saa toire hani toikire suku nande mamu no mucheso enga ke Yesu kutwatebere ngakamuranja simuri tulia mandasi buya togoke toba muna bantu ba minto amo moseke uri obwate oigwete bube enkoro ime saasuka twaromogoko twenjoyo mwako muyago gocha kero monto aiko mwako muya asengenche endonge na nyasabe na inwe nabaganire suku engia no mwako muya bwenye mafanikio nande kero monto nabasabire nga kamuranje subscribe ase Ndizi TV aite yega nande egere tonyare ko manyamanga na mayabu nagwateka boigo tunyare ko nyoro bosemi obonge. Asamari tangoro kuyufe menya boko yori na nje fan ya Ndizi TV na ande subscribe ya Ndizi TV igongwa kire team ya Ndizi TV mbia mona soko tarantara mangana maya kire gento mokora nyasaba seseni igongo baganelio mako muya ubwo morembe na Merry Christmas ndeta ironde kiara mokora maya asante sana. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Naye bweko tobegete gaiga omacha nyoku gaiga ntutogo seribu no maye ntunga itoko genda ngo torengera ryore kero ukwana mangana yonsi ntutwanya kugotamana neri tukelimo lakini auto tutamokwe okuogende ntino narosire nemteyo sumugonya gukwana utete gokuntu kwanya gotorengereri unitete gotorengere mochio no mono enae no ekorwa tingi turi gotorengereri kera wakurenga yogo chintunga itogo tigara Sabiri. suka ibikore kimutete gokora narosire Sabiri.
Tebanga. Isore. Uya wakarire wachire babo mwanani. Sinteteransire chire nyumba chiana ngonyi. Ata konkonyenyi. Aya. Sabiri andete nero takira kwe chintetere chere bieka. Nimanyete ngaenyi. Nono kumaire ndi nimesabe gete konge sa chiga chete. Andete nero bieko te birumna takiro kwa. Sinare kanyara chika wanyomba. Imaitia sasugeti go chinchondarare babange. Riori ngende muri ya chakwere bieka. Njeti ngoma binti. Tia ngende muri ya chakwere bieka. Kware kondi yeri baba. Aya. Tia muri ya chakwere bieka. Atete nero mete mnata kiro kugochia. No munyagitari na bamuteti yeri bieka tia muri. Abranya tari arale no arara undiga abranya tia muri. Senje no monto maneno. Nimetanti ya lakini tiga muri yeri bieka chakwe. Sawa nani go sabiri nante betinga tingo nyokwano uri bube. Kono ro chenda konyo ro tete kunywe ngente mbo tarinja mangana go chakobe. Nante tia mangana naro konyo kwana mabama bengo tete kogenda obatige. Oranyari ndi chinde tere chene chote to ko ronyu na no overdose ngeze nje go chakorete ru mechano. Antia tiga ngende muri kia chakwere riere bie kamna mnate betu kurunya ita. Sawa. Aya tiga muri. Tata. Nge ustukira hiyo. Karaiga. Madari mwabo ndicho moyo. Enda bako. Enda kwa endo kyana karonda etere. Enda bono iga. Enda bono iga. Ora nyoro chire enda bono. Nok. Bono iga. Utabu wangu? Ano. Tene nyaro kajiri wa janyo mu. So muro ya nyonkori. Ikoro to kanyo kugira ile birande na ayo juice no musani onko nyana ko. Tigangende. Ay Nyasaye. Tatone. Ay wantongete. Tatarigereria. Nubu bairo wankorire icara. Abantu banyangire. Igo baguntama. Wakondo kanyandoso. Mbali kondora. Mbali konyikanye. Nyasaye. Umonenone. Nasabire. Ontimokie. Igereria monene. Muno mugakone. Oyore kwangete. Onyangire. Ongonchokeire. Tarikondora buna monto. Nasane.
nasabira ontimokie monenone ora abana bane bunda bacandegete barigo chisukuru usekecho tari kwenyana monenone naporirunonya nechivesa monene mwana nesabire orosire nechikondo nyasaone orabunanonya kubyara akondama ahonchecheria akondo kanyandoso agontama akondama ngatimbwati bamura Nyasaye tolera mabera monenone ntimokie indwaseseye Nyasaye toramunanabeirerichara kenyorokia changire monenone onyana abana bane abantu bariko bayikange Nyasaye nasabira ontimokie omonene kero natimokire tagosabire otomomo Samaria arenda abana bane aye Nyasaye wechitakana omonene orenda abana bane obakonya batware chivu chingia oseseni omwanone Sabiri omonenone uyamona omonenone Saga saga biangete
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu